Sithanda ukubingelelana samukelana kusifundo sethu sesikhombisa. Sibonga uNkulunkulu obelathi lapho sifunda silokho siqhubeka sifunda sihloko esithandekayo. Mina engikhuluma uAmos Maforo ngizakunxusa isihloko zami ukuthi abalibingelele basiveze ukuthi bangoba. Salibonani bathandekayo ngegama lenkosi uJesu. Siyathaba ukuhlangana kulesi sifundo sanamhlanje. Olibingelelayo umfundisi uKhonzile Khumalo. Salibonani bathandekayo. Siyabonga uNkulunkulu ngokusiletha kusona lesi sifundo njalo. Mina ngumsisi Siboneni mhla. Salibonani izihlobo, ngithemba lizabusiseka kulesi sifundo. Mina igama lami ngumfundisi uVZ Ncube. Asibe lethuba elihle elokukhonza inkosi kulesi sifundo asikhulekeni. Babothandekayo sezulwini siyabonga. Impilo osinike yona sibonga njalo ukuthi usinike ithuba lokufunda ilizwi lakho eliyingcwele. Kakwenzeki ukuthi abantu bafunde ilizwi lakho basale befanana. Ngemva kwehola ngiyakukholwa ukuthi sonke sizabe sesikwelinye izinga eliphakemeyo kunkambo yokukholwa la kuzinqumo esizakuzenza zempilo engunaphakade. Sibusise kulesi sifundo, udumo luze ngakuwe ngoJesu siyakhuleka. Amen. Amen. Siyabonga kakhulu umfundisi Ncube. Lemo akuvusise. Isihlobo esithandekayo siyaqhubeka sitatitsha ibhuku lika Philip. Kuleli viki siyaligoqa leli bhuku. Kule mfundiso eziningi esizazithola namhlanje ezisizayo ikakhulu kusizukulwane sakusona lesi sikhathi. Kulento eziningi esizazidobha esizakuzithola esimele siziqaphele njalo. Isihloko sethu sithi ukuba isizalwane sasezulwini, ukuba inzalo yasezulwini, ukuba lilungu lemuli yasezulwini. Yikho esingakho ukuthi kanti kudingakalani, kuyini okufuze sikwenze siphile ngakho. Sacela ke umhlobo wami lapha asibalele indinyana yokwaziwa ngekhanda Philip 4 ivesi 6. Ithi lingakhathazeki ngalutho, kodwa ezintweni zonke ngokukhuleka langokuncenga, ngokubonga bekani izicelo zenu kuNkulunkulu. Xa kulolutho isihlobo zami olukhathazayo kumbe olwenza abantu bathwale nzima, abantu bakhathazekile. Yikho phela uJesu wazowatsho kuJohane 14 ukuthi inhliziyo zenu mazingakhathazeki likholwe. So nxa kulolutho olusikhathazayo khathesi ukuthi amabala la iseloko ngasebenzisa olusihluphayo lududa umkhumbulo indaba yokukhathazeka ikakhulu ngekusasa. Ukuthi kanti kusasa izabe imi kanjani. Ake nisike sixoxe lapha nxa sikhangele isihloko sethu sisitshela ngekithi yethu esezulwini. Lo mhlaba lo ogcwele inkathazo, ukuthwala nzima, ukuhlupheka, lezinto ezingahlanganiyo. Lezi nsuku ngabuza abafana labadala ukuthi kumi njani ukuthi akuhlangana. Ngempela kunjani bakithi? Kungahlangani. Kuyini esikutholayo kundinyana yethu okwaziwa ngekhanda lesihloko lapha? Mina ngiphuma lakho lapha. Ungakhangela ibala lokuqala lithe lingakhathazeki ngalutho. Ngafunda enye iversion ithi lingakhathazeki la ngoba kuyini. Ngifisa ukunanzelela ibala leli lithi ukukhathazeka. Ibala leli lithi ukukhathazeka ungalikhangela kahle. Liveza into njengokudungeka. Mathatha amanzi. Nanka amanzi lapha uwadunge nxa ebele inhlabathi behlile yaphansi. Uwadunge kawanatheki. Kodwa nxa ebecengekile usungazama kanjani uwanatha. Ngikhulele ekhaya siyakwazi ukudunga amanzi edamu. So ukuthi inhliziyo zenu kazingadungeki. Inhliziyo zenu kazingagcwali zisabalale indawana njani yonke. Abe sesithi kodwa, ibala lelithi kodwa leli liqhakathekile kule verse. Kodwa ngezindlela ungalukhathazekile. Chiya ukukhathazeka okuzakwenza ungakhathazeki lezi zinto ezintathu ezibekiweyo. Gcwala ukubonga, zasebenzisa iexample yodwa.
gcwala kunjani ukubonga mina ngizabuza umuntu eyodwa kangaki owakwabonga amaforo ukuthi inkosi ngiyabonga ukuthi ngiyacwayiza mbala nje ukucwayiza hayi angicwayizile kumbe ukuthi ubonga ukuthi ngibe lobuthongo kumbe ngibonga ukuthi ngike ngaba lomnambitho so izikhathi eziningi kulezinto eziyizibusiso eziningi okudlula izinto ezingasozibusiso esingazibongiyo ngoba sikhathazekile sidungekile so ke ivesi le ingincedisa khona ukuthi kasifundeni ukubonga njalo iyasiveza ukuthi lapha emhlabeni lezi zinto ezidungayo lezi ziningi kodwa lapha esiya khona kithi kule ntokozo lokuthula siyabonga isifundo lesi esanamhlanje simnandi kakhulu ngoba nxa ngikhangela isihloko saso laphana kuba isizalwane sasezulwini heavenly citizenship laphana ngike ngabona abazalwane bekhathazeka ikakhulu kwamanye amazwe lapha nxa umuntu engela citizenship yakhona ngale ngike ngaba seBotswana ngike ngaba seSouth Africa uyabubona ukuhlupheka ukuthi hayi ulamanye amalungelo angalawo why ngoba kaso sizalwane salelo lizwe uyabona indaba ngikhona so thina iBhayibheli ithi ke lapha singakhathazeki ngenxa yani ngenxa yokuthi sesizwisisa ukuthi thina ikithi lisezulwini so ngamanye amazwi silapha emhlabeni kumele ukuthi thina ubulunga bethu kabufunyanwe ezulwini singabi lobulunga kuphela emhlabeni lapha kodwa ezulwini singela membership kumele sivume ukuba sibe yizizalwane zasezulwini ngokuzwisisa khona lokho kodwa angithi siyabe sikwazi ukuthi uNkulunkulu is in control ngoba uNkulunkulu nguyobamba izintambo sesihlalweni sakhe ezulwini so ngenxa ukuthi mina ngililunga lasezulwini angisakhathazeki ngoba nguye obamba izintambo zomhlaba ngubaba wami lami ubulunga bami busezulwini so kuyini engakuswela yike ke uPaul esesithi ke izicelo zenu kazaziwe ngenxa ukuthi ulilunga lalapha awumelanga ufihle lutho phela ngoba usulilunga lalapha kazaziwe ngokukhuleka kazaziwe ngokucela kuNkulunkulu ngoba wena i-citizenship yakho kayisengiyomhlabeni so khona lokho kakusincedisa ukuthi sikulangazelele sikukhulekele sikufise ukuthi i-citizenship yethu ayibe sezulwini ngoba nxa ingekho khona ngale yikho kuzenza ukuthi sikhathazeke siswele ukuthi izinhlupho lezi sizisa ngoba asibelong ezulwini thina sizulwini kalokho lithile ukuthi sihloko zami indaba yokuba lilungu lelizwe thize kulamanye amazwe lapho abantu abahawukela khona ukuthi babe amalungu akhona ngoba kulama benefits akho so lokuba lilungu lasezulwini ukhona esikuzuzayo esiqalisa ukukholisa sisalapha mhlobo wami kuyini ongabutsho ngendaba lesiyingenisa la kulezi zinto ezimbalwa engizifunda ku memory text la ngifundisa uKhumaluni kumzekeliso wokuswela citizenship elizweni elithize ngicabanga ngifundisa ukuthi la nxa uhlupheka ngenxa ukuthi awulabulungu obupheleleyo kulelo lizwe kulolutho lokunika ukuhlaliseka lethemba ngoba uyabukwazi ukuthi kulelo lizwe kawukho khonapho iphakathi uyadlula so intokozo yethu kumbe ukungakhathazeki kwethu ngalutho ngokukhuluma kwe-memory text kuya ngokuzwisisa ukuthi thina la siyizihambi siyadlula so izinto zonke ezisikhathazayo ngezesikhatshana so ulutho nxa luyaphela anti even esindebeleni bayakutshela ukuthi ongapheliyo kuyahlola so siphila silethemba yokuthi impilo yobuhlungu impilo yokukhala izadlula so isikhangele leyo isithi ilizwe elingcono so abesesithi lapha ngizuza izifundo ezimbalwa zokuthi singenelisa njani ukuphila phakathi kwemumo ebuhlungu singakhathazekanga silokuthula number 1 i-memory text lapho uqambe wathi
kodwa ezintweni zonke ngokukhuleka. So utsho ukuthi nxa kubi lanxa kukhalwa lanxa kubuhlungu linathandazanini. Number 2 athi la ngokuncenga. Number 3 athi la ngokubonga. Umfundisi kwathinta indaba yokuthi kwesinye isikhathi asibonge ngenxa yokuthi kulezinto eziningi eziyabe zesikhathaza. But mina ngizwisa futhi ukuthi kungatsho ku-angle yokubonga even ukuba phakathi kwenhlupheko. Ubonge kunjalo. Ngibonge kunje anti uJames vele uthe inhlupheko zizala ukuthi zisilungise zisikubekezela zisihlambululele leyo mpilo esiyikhalelayo. So uNkulunkulu uthi sibonge izikhathi zonke. So ngifunda impilo yokuthandaza, impilo yokweyama kuNkulunkulu. Nxa uJesu esithi hlalani kimi lami ngihlale kini, kuthi ukuthi vele umuntu impilo kaKristu iba ngeyethu. uKristu wahlaliseka phakathi kokuzondwa, wahlaliseka phakathi kokulamba, waba lokuthula phakathi kwayo yonke imumo. So impilo kaKristu yona liyana yokunqoba enhluphekweni impilo kumele ukuthi ibe ngeyethu. So kumele sifunde impilo yokuhamba lokuhlala kuNkulunkulu. Kakhulu. Siyabonga. Ngithemba sesisibekile sacaca. Yikho esingakho kuleli viki isihloko esithandekayo ukuthi sike sikhangele impilo leyi sesekhaya ezulwini kodwa sisalapha siqale ukuyiphila. Kuningi esiza kufunda kulona leli viki. Sike siqale ngezibonelo ezinhle. Izibonelo kumbe ngikulekele ngaleyo ndlela. Sonke nxa sikhulayo silapha kulesibonelo thize. Umntwana vele abantwana bafunda ngokubona, ngokukopa, ngokukhangela. Sonke sinjenje. Ukhona umuntu omkhangeleleyo. Ungaba ngokuhle kumbe ngokubi kodwa ukhona umuntu onjani omkhangeleleyo. uPaul uyayibeka le ndaba nale futhi icace uverse ngu17 laphana usiya ku19. Ngicela mhlobo wami sike sikhangele indaba elapha ku chapter 3 verse ngu17 siya ku19. Ithi bazalwane hlanganyelani labanye ekulandeleni isibonelo sami. Libananzelele labo abaphila ngokwesibonelo esalitshengisa sona. Ngoba njengoba ngangihlala ngilitshela kuqala lakathesi ngiyatsho futhi langezinyembezi ukuthi abaningi baphila njengezitha zesiphambano sikaKristu. Isiphetho sabo siyikubhubha. uNkulunkulu wabo yisiso sabo. Lodumo lwabo lusehlazweni labo. Ingqondo yabo isezintweni zomhlaba. Nansi indaba kuwe Ncube, indaba yezibonelo sokwenzani. Kulezibonelo abantu esibakhangeleleyo abasifundisayo kumbe abasethela ama examples amahle lamabi lapha abaqanjwayo lapha nguPaul. Kuyini asinikeza khona okungasincedisa ukuthi sibahlukanise lokuthi silandele abaqondileyo la. uPaul nxa sikhangela uverse 17 laphana uthi khona kabalandele isibonelo sakhe. Balandele isibonelo sakhe ngendlela aphila ngayo la ngendlela azinikela ngayo. Sike safunda emavikini adlulileyo ukuthi uPaul ebhala lapha wayese entolongweni. Kodwa simthola ke esentolongweni enjalo ekhuthaza eqinisa abazalwane abaphandle. So sikhangela futhi la ngokuzinikela kwakhe ayikho khona efisa ukuthi khona babambelele kubani kuKristu kungakhathalekile inhlupho lezo yena ayenjani ayekizo. So uletha ke isibonelo esihle sokuthi khona hayi lanxa kubuhlungu kawumfulathele uNkulunkulu ngenxa ukuthi sokubuhlungu kodwa wala ulokhe unjani ubambelele. So uyabakhuthaza ke abazalwane inkambo yena adlule kiyo. Uyafisa ukuthi lanxa bona bengangena kuleyo nkambo bathola amandla bathole ukuqiniseka nxa bekhangela lokho i-commitment ukuzidela ayikho khona obani umpostoli Paul. So ngaleso sizathu uziveza njengesibonelo esihle ekuhleni lasenjani lasebubini ngoba uyatsho ngalo ukuthi hayi kimi ukuphila yini bakithi nguKristu ukufa. So ngamanye amazwi ayezidelile ukuthi kuyo yonke imumo
So ngokumkhangela uPaul impilo yakhe namhlanje uPaul uyisibonelo esihle kumaKristu amaningi nxa sikhangela impilo yakhe. So sesithole amandla lokukhuthazeka ukuthi nxa kungasivelele okavelela uPaul silakho ukuma siqine sikwazi ukuthi omunye udlule khona lapho. Sonto elula le ukuthi ukhulume ebantwini ukuthi hayi ngisibone vele uyakathi uPaul uthi ngifisa abantu bonke ngabe banje naye kalokho mina ngifuze uba uKristu. Yes, nansi indaba yama role model ikakhulu kusizukulwane sanamhlanje. Uyazi TV kulama idols abantwana balandela i-culture emelika abantu bayakopa nje kuphela kulandela abantu ababafakela ama-examples bese abesingathi ngama role models. Mina ke engunanzelela mfisa ukuthi sinanzelela ukuthi umntwana mfuna ukusukela emntwaneni. Umntwana nxa ezalwa kunengi kulula ukufundisa umntwana kulokuthi uqhuphule into esifundwe ngumuntu osekhulile sufaka entsha. So engunanzelela lapha ukuthi umuntu wonke ulezikolo ezithile ezindonsela ekhona. Eyokuqala indonsela yokuqala kungekhaya, eyesibili kungaba sesikolweni lapho kufundwa khona, eyesithathu kungaba se-church, eyesine i-community isigaba lapho ahlala kiso. Now engithinta kakhulu ukuthi umuntu wonke ulalapha avuka khona nsuku zonke. Njengabazali kulabazali kunje siyabe singabazali into ehluphayo ukuthi kulula ukuthi umntwana umthethise ingabe yini. Ngiyakhumbula engamthethelela umalume kodwa ke ngiyakhumbula umalume wangitshaya ngemfe engayilimayo engitshela ukuthi indaba kuyime engiqala ukuyidla ingaqalanga ngubani nguye. Uyakuzenzama ukuthi khona khiyana kwafika ekhanda umnewethu wangigadisa idonki reverse wathi gada idonki ikopele. Ngayigada ngayikopela ngawa ngachaya phansi ngenyela. Ngifika ngikhaya ngitshonga ukuthi bengikopela idonki ngathi ngiwile. Khona khiyana ngiyakukhumbula engizama ukukutsho ukuthi umuntu umbe umntwana ekhula yonke into ayibonayo la izwayo iyangena ekhanda lakhe ibisisiba yiyo enjani embumbayo. So umpostoli Paul uthi lina elibumba abanye bonani ukuthi ngokwenza kwenu lingambumba umuntu ngokuhle limbumbe ngokunjani ngokubi. Abe sesithi kuvese ebalwe ngumsisi Mhlanga lapha utheke abantu abangama role model ababi yilaba ukufake kwacaca ukuthi yizitha sesiphambano njalo isiphetho sabo ikwenza njani yikubhubha. So ngizama ukuthi nxa sikhangela sonke whether yime ngifisa ukubona omunye umuntu eyisibonelo kumbe yime ngiba yisibonelo isiphambano sisifake lapha ukuthi kambe uJehova uyathokoza ngendlela engiphila ngayo ngikhuluma ngayo engenza ngayo khona lokho kuya njani kuyasincedisa. So umpostoli Paul lesibindi so uthi hayi mina icebo likamlimo ngiliphilile ngokukhuluma ngokwenza la ngokuhamba. Asibeni njalo lathi labalaleli lababukeli. Nansi indaba yokuthi ake sibe yizibonelo lathi ezinjani ezinhle mzwami abantu balandele kalokho silandela uKristu okunguye oyisibonelo sethu esikhulu. Yebo mina bengilombuzo lapho umfundisi ekhuluma kufika umbuzo enhlizweni yami ukuthi ebandleni emulini kubantu abami ebandleni emphakathini emphila kiwo ngingawatsho yini amazwi. Umpostoli Paul ku 1 Corinthians 11:1 uthi lingisanini mina njengoba mina ngilingisa uKristu. So bese ngicabanga ukuthi ivangeli leli bekufanele lichunyayelwe ngezimilo zethu kakhulu. Abantu bekhangela imodel, abantu bebona isibonelo, abantu bebona abantu abafana loKristu bese bemthanda. But isikristu sethu sensukwini zokugcina ngibona engani sile challenge ngoba kasila siloko ukukhuluma siyakhuluma kulokuphila. Umpostoli Paul uthe akuseyimi engiphilayo. Umpostoli Paul waphila impilo ebhayindwe loKristu. Umuntu wayebona umpostoli Paul
wayekhumbula ngo-AD 31 indoda ayibonayo eyale ngeCalvary. Uyakuzwa engikutsho? So uNkulunkulu befisa ukuthi ngabe thina esiphila nge-21st century bekumele ukuthi nxa silandela uKristu, abantu uKristu ochunyayelwayo bamazi kithi. Kuleli viki sakhuluma ngendaba yokuba ikukhanya phakathi komnyama. Bekufanele ukuthi impilo zethu kuphela zilawulwa yimbhalo, intando kaNkulunkulu, zimveze uKristu. Bese sitsho abantu ukuthi ngilandelani njoba mnala. Kumbe impilo yethu yodwa ibe yindonsela ukudonsela abanye. So ngilombuzo emfisa ukuthi ngitshile umlaleli munye lombukeli lathi sikhuluma lesi sifundo ukuthi uyisibonelo esinjani kulabo kudlana lapho. Kakhulu. Siyabonga umbuzo lo ukuthi uyisibonelo esinjani lapho esikudlana lapho. Ya bensithi uPaul usivezile kumavesi khona lapha. Okungaveza ukuthi khona ke sigcine singabe izibonelo ezinjani ezinhle. Ukhuluma ngokuthi kuvesi 19 uthi yena rather ukhuluma ukuthi laba abanye baphila njengezitha zesiphambano sika Kristu. So ngamanye amazwi ngabantu ababe ngathathanga isiphambano babalandela uKristu. Uvesi 19 abesithi isiphetho sabo yikubhubha, uNkulunkulu wabo yisisu sabo, lodumo lwabo lusehlazweni labo, ingqondo yabo isezintweni zasemhlabeni. So bengifuna khona phana umuca wokucina okungenza ukubana singabe izibonelo ezinhle yikuthi khona silandele umhlaba. Ngoba umhlaba lakho konke okusemhlabeni kakumveza uKristu. So uthi khona ke singafaka ingqondo yethu ezintweni zasemhlabeni kakhulu, sichiye ukufaka ingqondo yethu kulokho okuzayo njengoba sikhuluma ukuthi sibe izizalwane zasezulwini. So ngokwenza njalo nxa sesifaka ingqondo zethu ngaphi emhlabeni, sesiphila ngokomhlaba noma singamalungu ebandla, kwenza ukuthi labantwana labasikhangeleyo bangaboni role model, bangaboni isibonelo esihle, babone sokufanana ukuthi kuthi phela ukumlandela uJesu, ukukhonza lokungakhonza kuyafanana. Yikho phela uzwa abanye kwesikhathi uzothi ubani nxa engangena ezulwini mina ngena ngigijima. Uyabe seboneni umuntu, uyabe sebone kungasela mahluko. Uyabona umuntu lo uyakhonza lami engingakhonziwe kodwa abone kufanana. So ngamanye amazwi lapha umuntu lona uyabe ngasadlalanga indima enhle yokuba yi-role model right. So sifuze sifunde la ayongelele indaba ekuverse 20 sisiya ku21. Sesichilo laba ingqondo zasemhlabeni. Thina asisibo bala. Vele iloba siphila ikithile simele siphile njengabale. Uverse 20 lo 21 uthini lapho mfowethu? Uverse 20 uthi kodwa elethu ikithi lisezulwini njalo simlindele ngokuchiseka umsindisi evela khonale, inkosi uJesu Kristu. Right. Nansi indaba la. Ufika uverse 21 yena oza kuthi ngamandla amenza abeka izinto zonke ngaphansi kwakhe uzaguqula imizimba yethu elesimo esiphansi ibe njengomzimba wakhe olenkazimulo. Uchasisa njani? Uthi ukuba yikuyini ukuba yisizalwane sasezulwini lapha? uPaul ichasa njani la? Ngifisa ukuthi ngilethe isibonelo la. Iyaxoxa indaba kuthiwa umntwana lo uyise ukukhetha leli lizwe ndiqamba ngitsho ukuthi lingcono kulamanye kodwa leli fike ekhanda lapha. Umntwana wakhetha uyise wayesebenzele eNgilandi. Wasemthembisa ebuyile ekhaya lapho ukuthi hayi zwana mntanami sesilungisile lapha ngibuyela okokugcina eNgilandi siyalungisa amaphepheni ukuthi lani libe izizalwane zangaphi zaseNgilandi. Umntwana kuthiwa watshintsha ukwenza wathi hayi lanxa ngilidla idelele lamcela irayisi sengiqalisile khathesi ukudla kweNgilandi. Esakhuluma wabonakala bembingele ukuthi uvuka njani mntanami, good morning, I'm fine. Eseqalisa ukukhuluma ulimi lweNgilandi engaphi ela sebembuza ukuthi kuyini okwenza utsho lokho ukuthi
ngilapho kwesikhatshana ubaba uyeza ukunithatha ngiye ngaphi ngiye eNgilandi. So engikuzwa umpostoli Paul ekufaka lapha yikuthi ngabe siba lo mkhumbulo walomntwana ukuthi hayi lapha ngikhona, yebo ngingadla ucakucaku, yebo ngingadla umpholokoqo lomfushwa, kodwa ke kulekithi lapha enza kudla lezi zinto ezingekho lapha ezala. So ke ngezinye indlela umhlaba lo ulezinto zawo okwalapha emhlabeni okungaba zinsizo, ongaba ibuhlungu lani uthi yena njengalomntwana ungaphela unduchuza ungenze konke. Ngiyazi ukuthi lokho ngokwesikhatshana esinjani esifitshane. I think okunye ngunanzelele lapha umbuzo wakho. Umlobi wesifundo usinike izibonelo ezimbalwa ezisivezela for example zasebenzisa isibonelo sodwa uJob. Angisho usebenzise uJob esifundweni lapho ukuthi uJob uthi ngiyazi ukuthi umhlengi wami unjani uyaphila, lokuthi ekupheleni uza kuma emhlabeni la nxa umzimba wami ngokwalamhlanje. Angitsho la nxa umzimba wami uhamba uhamba amawemusi, ufaka ngaleyo ndlela uverse 26 uhamba amawemusi, kodwa ubuso bami buzayibona ini inkosi. So umcabango wami uthi yena uJob uyawazi ngizwe ubuhlungu khathesi kodwa ngokwesikhatshana. Siyabonga kakhulu. Sihlwa iqamba vele indaba into ufuna siye khona indaba yena le kaJob ukuthi sesikhuluma ngomzimba lo lapho siyakhona kutshoni ukuba lilungu lasezulwini. Uzangikhangelela lo Luka ngo-24 laphana mhlobo siqhubeka sisiyangale sichasisa singabe sikudobha khona ukuthi kutshoni vele ukuba isizalwane sasezulwini. Suthile ukuthi yabukhona la kodwa sesimele siphile njengabangani. Ngale kunjani mhlobo? Ngifunde. Ungafunda usikhuluma 24 verse 39. Yes. Ithi okay, sorry. Ingxenye eyidinga laphana ikhuluma ngokuthi uJesu laphana esevukile. Abafundi bambona angani uyisibhoko. Abe sesithi ukuthi lingakhathazeki ngikhangelanini izandla zami lenyawo zikabani zami. Abe sithi yimi mina ngani ngokwami. Sithi ngikhangelani izandla zami lezinyawo zami, yimi mina ngokwami. Ngithintani libone ithonga kalila nyama lamathambo njengoba libona ukuthi mina ngilapha. Ngicela ukuncedisa ngompunga kaqhubele phambili ukuthi actually amavesi lawa afundayo afisa sixhume kakhulu verse 21 esimbalileyo, azama ukuchasisa esikufundile ku verse 21 ukuthi yena kuthiwa yena anti silindele umsindisi ozabuya silangathelela kumbe sichiseka ukuvela kwakhe. Yena oza kuthi ngamandla akhe abeke izinto zonke ngaphansi kwakhe, oza guqula imizimba yethu elesimo esiphansi ibe njengomzimba wakhe olenkazimulo. So khathesi amavesi la asesincedisa ukuzwisisa ukuthi nxa kuthiwa sizaba lemzimba olenkazimulo onjengomzimba wakhe, what does that mean? Kutshoni? So uverse 24 ke lo seveza ukuthi ekuvukeni sizabe sinjani. Siyabe sikhazimula kungumoya kuyini, yiyo eseveza khonokho. So ivesi esiyiphiwe le isiveza ke uJesu evukile, bembona ke umzimba wakhe ababevele bewazi. So yikho sokusivezela lapha ukuthi nxa uJesu esebonakala evusa abangcwele bazavuka umzimba abese baguqula. Ngoba siyazi ukuthi kulezi mfundiso eziningi ezokuthi hayi umuntu nxa ezavuka ukuthi uyathatha umoya uhambe izinto ezinjengazona lezo. Kanti ke amavesi asincedisa ukuzwisisa ukuthi hayi nxa uJesu ezabuya imzimba le uzayiguqula, abanye bazabe bephila mhla uJesu ebonakala aguqule ini imzimba, abanye bazabe befile bazavuka belemizimba physically kodwa engela kubona. Yikho engikuthola lapha engikuthandayo mfundisi ukuthi ivesi le ibuya ku context umpostoli Paul akhuluma ngokuthi khangelanini ukuthi kulamaqembu amabili, kulalaba abamelana lesiphambano
abafida izisu zabo yibo uNkulunkulu bakhona kabalandaba ukuthi badleni kumbe kunjani konke kuyikhona lokho abesithi labo bantu babhizi ngento zomhlaba. Uverse 20 engimuzwa ekutsho ukuthi uthi thina kumele singafani labo lokhu laba bomhlaba bayikho khona. Utsho ukuthi indlela abantu bomhlaba abaphila ngayo, indlela abenza ngayo amabhizinisi zabo, indlela abahendla ngayo imali zabo, indlela abaphathana ngayo emtshadweni, indlela abaphatha ngayo akumelanga ukuthi ifanane lendlela thina siyiyo ngoba thina sizwisisa ukuthi siyale okusenza sibambelele ngoba isifundo sethu laphana besithi steadfast ukubambelela uNkulunkulu okwenza sibambeleleke yilithemba lokuvuka ngoba ngabe anti ku 1 Corinthians 15 kubo verse 20 uthi ngabe uKristu kavukanga ngabe lathi kasilalele lelo themba lokuvuka futhi ngabe lelo themba kalikho ngabe even ukuchumayela kwethu kuyize. So simasiqine enkosini siphume emhlabeni sidela umhlaba lento zawo singaphatheki kikho ngoba thina amehlethu abheka isithembiso esiphambi kwethu esiyakwamukeliswa eternal impilo ephakade ngoKristu ngemva kokuvuka. I think okunye ngikuthola lapha ukuthi kuloku lezinto ezimbili esizitholayo. Oqala sithola ukuchithwa kokufa. Ukuchithwa kokufa kungaphindi kube njani kube khona anti sona sesingenile ukufa kwangena angitsho. So lapha sesichithelwe ini ukufa kusekho. Okwesibili ukwamukela imizimba enjani emitsha. Lokho ngicabanga ukuthi kuyasibusisa kakhulu ukuthi mina ngaze ngicabanga ukuthi kuyaba lesikhathi umuntu engela flu, umuntu engela cancer, kungela sibhedlela, into ezinjengazona lezo. So ziyasinika ithemba lokwazi ukuthi lapha ikithi kalila kugula, kalila sibhedlela, kalila ntilongo, kalila into ezinjalo ezibuhlungu angithi uyabona. So ke kuyasincedisa lezi zinto ezimbili ukuchithwa kokufa kunyelane lemizimba emitsha kakhulu. So indaba yovuko iqhakathekile yithi isihlobo esithandekayo. Yilo ithemba elibusisekileyo kukho konke esikwenzayo. Kabuhlale kusemkhumbulweni yethu kuqhakathekile khona lokho. Sike sikhangele indaba le yokuthokoza enkosini. uFiliphu 4 iverse 4 siya ku7. Ithi thokozani enkosini ngokuphela. Ngiyatsho futhi ngithi thokozani. Akuthi ukubekeka kwenu kubonakale kubo bonke. Inkosi iseduze. Lingakhathazeki ngalutho ngoba kodwa ezintweni zonke ngokukhuleka la ngokuncenga ngokubonga bekani izicelo zenu kuNkulunkulu. Ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqedisisa konke kuzalinda izinhliziyo zenu lezingqondo zenu kuKristu Jesu. Singakukholisa njani? Singangena njani ukuthula kukaNkulunkulu lokho? Singaba lenkambo njani ekuthuleni lokho? Yazi uduma yonke into lapha esikhona. Siyakudinga lokho kuthula. Mhlobo wami, kuyini ongasisiza lapha ukuthi singene ekuthuleni lokho? Siyabonga mhlobo. Kule quotation emfisa ukuyishare iku Steps to Christ. Chapter 8 the privilege of prayer page 100. It keep your wants, your joys, your fears before God. You will not weary him, you will not burden him. Ungayibalisa siyaphansi ibisisithi uNkulunkulu is acquainted, uyazi yonke inkambo engena phakathi kwayo. Abe sesithi futhi nxa siletha konke kuye ngokuthandaza. Akula lokukodwa okukhulu, akula zinto ezinkulu kakhulu ezingehlule ukuthi asithwalele zona. Kumbe ezincane kakhulu ezisithathela ukuthula ezehlula ukuthi azinake azisuse empilweni yethu. So okwenza mhlobo senelise ukurejoyisa phakathi kweziphithiphithi zempilo ukuthi we trust God's wisdom. Siyamthemba uNkulunkulu lenhlakanipho yakhe. Umfundisi sithe sithinta uKhumalo wathi uNkulunkulu uphethe into zonke. Iquotation le ngiyikhuluma iyakutsho ukuthi God holds the whole world in his hand. So uNkulunkulu uphethe izinto zonke, nguyolawula izinto zonke. Nxa sikukholwa sitsho ukuthi nxa engiholela enhlane kulungile.
Uyakuzwa sikutsho. So okwenza sirejoice yikuthi uNkulunkulu nguye olawula izehlakalo futhi indlela uyayazi lapha ethungamelela khona. Ngiyayithanda ithi khona God is too wise to err or too good to withhold any good thing from them who trust him. So uthi uNkulunkulu ulungu okokuthi angakaphazami futhi ulunge kakhulu ukuthi kakula lutho endiludinga akwazi ukuthi ngiyaludinga angangangiphi lona. So okwenza ngirejoice ukuthi ngiyakwazi ukuthi konke engikwamukele lakho konke engingelakho kulungile ngendlela yokuthi uNkulunkulu yakwazi ukungifanelela ongamfanelanga. So sidinga impilo kakhulu eme kuNkulunkulu lokumethemba ukuthi indlela athungamela ngayo ayilahleki. Right. Nanso ngithemba uyiphendule kahle indaba le yokuthula sikuNkulunkulu. Kalokho sithilo siphakathi kwemidumo kunzima kuyaphithizela siyamdinga ingoma izisho umfundisi ngokuthi siyalahla ukuthula ngokungamnaki kwena. Masingakugiqela kuye ungasenzela kahle. Uchaza njani izinto? Yazi kwesikhathi kulula ukukhuluma ngakho. Uyazi yikho phela kwesikhathi umuntu nxa esefela uthi aduduze ethi hayi ukaze ungene kwisimo lesengiso. So kwesikhathi kuba lula ukukhuluma ngakho kodwa yikho phela singafelwa sonke isikhathi sinye ukuze sibe siqinisana siduduzana. Singachazela njani umuntu yona lindaba ukuthi ayizwisise indaba yokuthula kukaNkulunkulu uNkulunkulu. Yawazi ukuthi into oyikhulumayo ngike ngalingeka ngafunda livesi emfeni. Ngathi Nkosi ngicela ivesi leke ngizwe kahle emfeni. Ngayifunda thokozani enkosini ngokuphela ngiyatsho futhi ngithi thokozani. Uyakwazi nxa uqala ngayo abantu bengakwazi ukuthi ukuyini okuphetheyo angakuxotsha bakuchaye ukuthi kanti ubona ngathi semtshadweni khonapha thina sifele. Kodwa ngithe nginanzelela lindaba ingithinte kakhulu ekutheni umpostoli Paul yena ngokwakhe wayengakhuluma into yabanye awayekhuluma into kabani eyakhe yena aphila phakathi kwayo. Angisho ukuthi yena ngokwakhe ubhala lapha esintilongweni ebotshelwe into engela cala kuyo kumbe into enhle ubotshelwe ivangeli. Ngibotshelwana ivangeli. Uyakwazi ukuthi maforo sibili ake sicabange ukubuza phambi kwabalaleli nxa kungathi kuvikezayo siye kuvakatshela uSegama eMaximum Prison sikufice ugqoke ukabhudula ungasibingelela yini usitshela ukuthi asameni siye record saba school yini kungakhathaleki ukuthi ungene kuhle kumbe kubi vele uhlube lenhloni lakho konke. Kodwa umpostoli Paul wathi nxa ebona abantu abaphandle azabazwela abantu abakwazi ukuthi kule vangeli okufanele lithunyelwe ngaphi phakathi ngaphi. So engikucabanga elibaqinisayo. So manenge amavesi esiwaphiweyo laphana esivezela kakhulukazi ukuthi singesabi ngoba yena uyasinakekela. Yena obale ikusasa lapho esiya khona usefikile uyakwazi ukuthi igama lakhe liyakuphakanyiswa ngayiphi indlela. Isibonelo esonsana esikhulume ngaso esikaJobe angitsho uJobe laphana akukhulume athi ngiyakwazi ukuthi uyaphila. Umzimba wami lo la nxa ubola uzabola yebo kodwa ngokwani ngokwesikhatshana. Mina ngicabanga ukuthi lathi njengabalaleli lababukeli asifike nesigabeni sokuthi into lesingayikhulumi ngamazwi kuphela kodwa siyiphile. Ngicabanga ukuthi izasincedisa ukuthi kuyathokozeka enkosini ungakhathalekile ukuthi sidlula phakathi kwemume njani. Qinisa abantu kunjalo ufelo. Inkosi lokhu inkosi. AwuJobe sefelwe njalo ukuthi waguqa phansi wakhonza. Wachaza wathi mina ngipengize ngibela ngithi no ingqondo yona leyana ebisithi ukuthi akazange wona. Iningi lethu siyamonela uJehova sesenhlupheko sesithwele nzima. Ngithanda amazwi kaJesu esiwathola kuJohn. Ungakhangela kuJohn 14 laphana ukhangelela kuJohn 16:33 uJesu ukhuluma labafundi ekwazi ukuthi kuyini abazadlula phakathi kwakho ukuhlupheka ukubulawa ipersecution ayizaba khona. Uthi ngikhulume lokhu kini ukuthi libe lokuthula kimi. Why? Emhlabeni lizakuba losizi. Kodwa manini isibindi. Ngoba ngiunqobile umhlaba. So okungakunika ukuthula
yikwazi ukuthi uJesu unqobile umhlaba. Ngoba emhlabeni phandle lapha kulama theories lama perceptions akhona imfundiso ezingane zithe phecelezi ukuthi hayi nxa usukhonza into zonke kumele zihambe zichelela. Imfundiso ekhona ukuthi hayi even labangane bakaJohn nxa babebuya bemthola enjana bathi undoda lo ungonanga yini wena. So ingqondo ekhona namhlanje ukuthi umuntu odubekayo umuntu ongabe 10 engcenye wonile kuNkulunkulu engcenye kabuyisele kwethumi lemnikelo engcenye kunje kumele sizwisise ukuthi kule mpikiswano enkulu kodwa kumele sime isibindi ngokuzwisisa ukuthi yena osibizileyo uthi yena ngiwunqobile umhlaba. So ukuthula kukaJesu akukhuluma kuverse 14 ukuthi ngilinika ukuthula okungafani lokomhlaba kususa ukwesaba. Ngoba ukwesaba yikho kubangela izinto eziningi lokuphuma enkosini. Kodwa uJesu angakunika ukuthula kwakhe awusesabi kusasa. Asilamulele uJesu asisize. Okunye nxa umfundisi ekhuluma kanje ungafunda uMatthew 6 laphana nje. uJesu efundisa entabeni sithi singakhathazeki ngokuthi sizakudlala. Sizaqoka. Ngoba yikho kwenza kukhathazeka umhlaba wonke yikho kusidida ingqondo. Yikho kususela ukuthokoza. Sikhathazeka ngokuthi kusasa umntwana uyabhadala ngani school fees uyaqokana kuyadliwana. But impendulo kaMatthew 6:33 uthe lina funani kuqala umbuso wezulu lokulunga. So singaba kuNkulunkulu. Singazuza uNkulunkulu sesizuza izinto zonke. So sesivuma ukuthi uNkulunkulu kalawule ukuthi namhla kuyadliwana kusasa kuyaqokwana. But mbone ngani thina silahlekelwa yikuthemba uNkulunkulu. Siyamesabela uNkulunkulu ukuthi hayi ngedlela into ezime ngamntwana uyagcotshwa esikoleni. Yi reality endala. But ukukholwa kukhangela ukuthi uNkulunkulu wami umkhulu okunganani futhi uphetheni futhi ulani futhi ungubani. But thina sithatha uNkulunkulu simrujise alingane lezinto. But uNkulunkulu zamususa amehlo ethu ezintweni awasekuye. Yikubona ivinqa sisiyathandaza. Sifuna izinto, asifuni uNkulunkulu. Singazuza uNkulunkulu aphile empilweni zethu. Siyalala ubuthongo umntwana ngela school fees. Sizwisisa ukuthi olawula impilo ngubani. Right. So indaba esingayo naleyo ukuthi asisibo bala. Sigxile ngale. Lowana izitarada igolide. So kusikhathazayo lokho kuba into encane. Sikhalele uverse ngo8 lo9 mhlobani. Sike sizwe ukuthi uPaul yena uyigoqa esithini indaba yonke nale. Uthi sicabange ngani. Nxa kunje. Uthoko kucina bazalwane konke okuliqiniso, konke okulesithunzi, konke okulungileyo, konke okuhlambulukileyo, konke okuhle, konke okubukekayo. Uma ulutho luluhle kakhulu loba lubongeka, cabangani ngezinto ezinje. Loba kuyini elikufundileyo, loba elikwamukeleyo, loba elikuzwileyo kuvela kimi, loba elikubonileyo kimi kwenzeni. uNkulunkulu wokuthula uza kuba lani. Nansi indaba. Uthi imicabango yethu benjani? Yazi bayithi state of mind. Into yonke vele isengqondweni yiloba kuyini. Ukuthi wena ufakeni la. Uyazi umzimba lo uncube can enjoy any pain. Usiya ngokuthi wena uzitshele wathi ubuhlungu busengqondweni. Kuthaba kuzenqondo. So uthini sikhuthazwani lapha nguPaul uthi senzeni okungasigcina sizizalwane zangale. Uthi ingqondo yethu ibe njani la into asithintela zona. Actually uPaul engakasinika uverse 8 lapha ukhulume ngokuthi uNkulunkulu uza kulinda kumbe uza kuqoqa izingqondo zethu lenhliziyo zethu kuKristu Jesu. Uzathi God ibala elisetshenziswe lapha libala eliveza ukugada njengamasotsha elinda evikela idolobho. So ngaleyo ndlela nxa amasotsha elinda evikela idolobho ukuthi lingahlaselwa noma ekuyini ngoba nxa engasalindanga aguide anything kungenzakala kudilike yonke into angithi. Kodwa ke uPaul usesebenzisa ke leli bala ukuthi hayi ukuthula kwaNkulunkulu azasinika khona
uNkulunkulu qala alungise ingqondo, alungise inhliziyo, athi guide it, ayivikele njengamasotsha engavikela idolobha, ukwenzela ukuthi lawa ama circumstances omhlaba, izinhlungu angithi zingasidilizi. Abe sesithi ke okunye okuzasinceda futhi ke khonokho kuthiwa khona yikuphila in harmony lentando kaNkulunkulu. So ungaphila in harmony lentando kaNkulunkulu, sekulula ke ukuthi ucabange ngalezi zinto. Yuke sithi nxa kukhona okuhle, nxa kukhona okubongekayo, cabangani ngalezi zinto. Nxa uNkulunkulu eseqale walungisa ingqondo lenhliziyo yahlala kuJesu. Kakhulu. Hey, into endiyasenzela okunye la. Uyangikhumbuza okunye ukhuya ngoverse 7 lapha, ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqedisisa konke. Kuzabusa inhliziyo zenu lengqondo zenu kuKristu Jesu. Into enginanzelela lapho, ngananzelela lapha ngikwazi ukuthi uMpostoli Paul ukwenze njani ukuhlanganisa into ezimbili. NgesiGreek igama elisetshenziswa liyasetshenziswa kabili, interchangeable, igama inhliziyo lani lengqondo. Wenze ngabomo lapho wakwehlukanisa. Isibonelo lapha, inhliziyo zenu kazingakhathazeki, angithi nxa khona inhliziyo zenu zingakhathazeki, kakhulukazi kakhuluma ngenhliziyo is the heart, khuluma ngenhliziyo, ingqondo zenu kazingadungeki, kazingakhathazeki. Ngike ngaba lethuba lokukhangela ukuthi umuntu ngelanga elilodwa uba lemicabango emingaki. Abakhangele ngezengqondo bakutshela ukuthi umuntu oyedwa ngosuku olulodwa ulakho ukuthi abe le between 60 to 80,000 new thoughts, imicabango ngosuku olunjani olulodwa. Into ethusayo ukuthi about 75% yale imicabango kuthiwa i-negative, and 60% yakhona i-repetitive, uyawucabanga uphinde ucabange futhi. Lo nyaka asafa ngendlala uqeda ukudlila bhasi, angisho lo nyaka kuyaqanda kodwa uthwele i-umbrella ukuthi lo nyaka sibili izulu alisoze libe khona izinto ezinyazana lezo. So and I want into eqhakathekileyo ukuthi kulokhu kuya ukukhulumayo ukuthi nakanani ngalezi zinto, ngoba nxa unganakana ngazo ucabanga into eziliqiniso ziphinde ziphenduke zibuye, angithi ezilungileyo ziphinde ziphenduke zinjani zibuye, angithi uZakabe sithi ku 23 verse 7 njengalokho umuntu ecabanga enhlizweni yakhe uyilokho kanjani awucabanga. Akungitshele uPaul uletha into enonileyo la ukuthi sure asibe lomcabango isikhathi sonke, kwesikhathi engcenyeke ngicabanga ukuthi ngifuna ukucabanga okulungileyo, ngifuna ukucabanga ngokuqotho, ngifuna ukuhamba. Ngokwenza njalo kwenza ukuthi konke ngikufake kuKristu Jesu. Right. Mina ngithekile verse leyi uFilipi 4 verse 8 ubuza ukuthi kuyini lokho kade okuthiwa ngokulungileyo, ngokuphiwe, ngokupheleleyo, ngokuthandekayo. Kule quotation engifundileyo impendulo yakhona ibinika icomment kaPsalms chapter 19 verse 14. Yasibambanisa layo naleyo siyifundayo i-Review and Herald kaJune 12, 1888. Ngamafitshane ithi izinto zonke lezo kuthiwa sicabange ngazo nguJesu. Uthi ingqondo yomuntu phansi la kayigxile kuJesu lecebo lokusindiswa. Lisuke kuqaleni liqhubeka lize liyephetha. Yikho nxa evalelisa encwadini leyi esipointele ekuphetheni kwendaba ukuthi hayi hambani lolu hambo likhangele into esethwe ebekwe phambi kwenu. So uthi ingqondo yomuntu vele kayigxile kuJesu, uthi singagxila kuJesu njalo yikho eminye imicabango leyesikhathazayo siyakudlani kunjani eyiyo esidonsela katshana loKristu ayisoze ithola indawo. So nxa isithi cabanga ngale uthi gxilisana amehlo nathi kuKolose 3 njalo lina selivuswe loKristu fakanini inhliziyo zenu lengqondo zenu ezintweni zaphezulu. So ingqondo zethu zingazuza into zaphezulu, okunye konke kwemhlabeni kuyaluza taste ezimpilweni zethu. Sihlala sisemhlabeni umcabango wethu ayibe phezulu, siyabonga Mhlobo. Vele sizizalwane zangabakini, angazi ukuthi singakufithizela kufike njani endlebeni zethu zihlobo zami sikuzwisise lokho. Okunye okuqhathekileyo ukuthi sisuthiseke. Uhlupho lukhona abantu abasuthiseke. Mhlobo ngicela umbalele la uverse 10 usiya ku 13 lo verse 19.
Ngiyathokoza kakhulu enkosini ngokuba khathesi selize lavuselela ukungikhathalela kwenu. Impela kade likhathazeka kodwa lingelalo ithuba lokukubonakalisa. Kangitsho lokhu ngenxa yokuthi ngiyaswela ngoba sengafunda ukweneliseka loba kuyisimo bani. Ngiyakwazi ukuba ukuswela kuyini njalo ngiyakwazi ukuba kuyini ukuba lokunengi. Sengafunda imfihlo yokwaneliseka kuzo zonke izimo, ingabe ngiyasutha loba ngilambile, loba ngilokunengi kumbe ngiswela. Ngingazenza zonke izinto ngaye onginika amandla. Verse 19. uNkulunkulu wami uzalinika konke elikuswelayo mayelana lenotho yakhe emangalisayo kuKristu Jesu. Ndelawa lapha ngibona ngani nale liyasuthiseka ngithi selifikile kulezigaba nxa kulelizwe uweneliseke ngalokho okukhona ngoba kwesikhathi uvuka ungazi ukuthi kusasa kumvuza uyatshona utholeni ugcwalisekile kuphelelisiwe yini. Kulezi zinto ezimbalwa uPaul asinikeza zona lapha ukuthi siphile impilo yokuthokoza mfundisi. Siphile sisuthisekile ngoba abantu balakho konke kuyakhulunywa ukuthi ngaba la umbhedo omkhulu king size bed ubuthongo ubuswele ukudla kube khona appetite ingabe khona ube la imali into yonke kodwa ayisikho ukuletha okunjani ukuthokoza okuletha ukuphila ukuthokoza yikuphi ukuphelela esikulethelwa lapha nguPaul lamakhiza alethayo ukusuthiseka uthi yikwaphi lapha. Enguthola kuMpostoli Paul uyaqhathanisa ukuthi ulakho ukuthokoza izinto zikhona zonke, ulakho futhi ukuthokoza izinto zinganjani zingekho zonke. Uyathi ukuthi ekutholeni ngitholile, ekusweleni ngiswele, kodwa angisusanga amehlo ami kuKristu. Wasinika ke isibonelo sikaJobe. uJobe kakho umuntu owayenothe njengaye ezweni lase-Uzi. Wathokoza enkosini to a point ukuthi uSathane khona uSathane wathi kuyacatshanga ukuthi unganotha so ungani umthakathi ulabo lemkhobo. Kuyathokozela unothile futhi. uJobe siyamthola ethokozile but entokozweni yakhe khangela simthola inikela umnikelo enikelela abantu bakhe ukuthi funa nxa kuthiwa